Kroşe örgü atölyesinden herkese merhaba. İki parçayı birleştirerek ördüğümüz pratik yeleğimiz hakkında önce ip ve tığ bilgisi vermek istiyorum. Fotoğrafta ve videoda gördüğünüz yeleği 10 numara tığ ve kalın bir iple ördüm. Dilediğiniz ip kalınlığı ve dilediğiniz tığ kalınlığıyla örebilirsiniz. Çünkü ölçüleri santim üzerinden vereceğim. Zincir sayısı üzerinden vermeyeceğim. Zincir sayısı kullandığınız ipin kalınlığına göre değişeceği için kafanız karışmaması için santim ölçüsüyle gideceğiz. Benim ördüğüm kalın iplerle 38 beden için 5 yumak gerekti. Çünkü uzun bir hırka ördüm. Ama hırkayı kısa tutarsanız 4 yumakla da örebilirsiniz. Öncelikle yatay öreceğimiz için, parçayı yatay bir şekilde öreceğimiz için zincirimizin benim yaptığım uzunlukta olmasını istiyorsanız 135 santim yani 1,5 metreye yakın bir zincir çekmeniz gerekiyor. Yani çektiğiniz zinciri şöyle ikiye katlayıp şurasını omuzunuza gelecek şekilde aşağıya doğru ölçebilirsiniz. Ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsanız o kadar uzunlukta zincir çekebilirsiniz. İlla 135 santim olması gerekmiyor. Daha kısa olabilir, daha uzun olabilir. Yatay şekilde böyle katlayarak burası omuzunuza denk gelecek. Üzerinizde ölçün aşağıya doğru. Uzunluğunun ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar uzunlukta örebilirsiniz. Ben modeli şimdi çok küçük bir parça üzerinde anlatacağım. Siz bu modeli 135 santimlik ya da işte kaç santim zincir çektiyseniz o zincir üzerinde uygulayacaksınız. İlk olarak temel bir sıra oluşturuyoruz. 3 zincirle yukarıya çıkıyoruz ve her bir zincir boşluğuna bir tane ikili trabzan yaparak başlıyoruz. Bu bizim temel sıramız. Sonrasında birinci ve ikinci sıra metodunu anlatacağım. Bu arada trabzanlarımızın toplam sayısı çift sayı olursa model tam olarak oturur. Tek sayı olursa da sorun değil, birkaç tane atlarsınız sıra sonunda. Dediğim gibi küçük bir model üzerinde gösteriyorum. Siz upuzun zincirinizin üzerine böyle her bir zincir boşluğuna bir trabzan yaparak başladınız. 1, 2, 3, 4 zincirle yukarı çıktım. Kenarlar çok önemli. Burayı iyi dinlemeniz gerekiyor. Şimdi bakın. Burada ipi tığın üzerine aldığınızda şurayı bu 3 zincirin dibindeki boşluğu saymıyorsunuz. O hiç yokmuş gibi düşünüyorsunuz. O yokmuş gibi düşünüp birinci zincir boşluğunu trabzan tepe boşluğunu atlayıp ikinci trabzan tepe boşluğuna bir tane kafes oluşturuyorsunuz 4 zincirle. Bakın, böylelikle arada boşta bir tane boşluk kalmış oluyor. Buradaki boşluksa buradaki 3 zincirin kökündeki boşluk. O bizi ilgilendirmiyor. Arada ortada böyle bir boşluk olması lazım. Yani baktığınızda aslında 1, 2, 3. trabzanın hafif sol üst köşesi, 3. trabzanın tepe noktası gibi düşünün başlangıç trabzanınızı. İlk kafesi oluştururken uyguladığınız trabzan. Sonra bir zincir çekiyoruz. Burada bir boşluk atlıyoruz. İkinci boşluğun tepe noktasına bir tane trabzan. Bir zincir çekiyoruz. Bir boşluk atlıyoruz. İkinci boşluğun içine bir tane trabzan. Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu bizim birinci sıra metodumuz. Şimdi 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktık. İkinci sıra metodunu anlatıyorum. 3 sıra zincirle yukarı çıktıktan sonra ilk boşluğun içine bir tane trabzan. Sonra trabzanın tepe noktasına bir trabzan. Boşluğa bir trabzan. Trabzanın tepe noktasına bir trabzan. Sıranın sonuna kadar bir tane boşluğa, bir tane de trabzan tepe noktasına trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Bu şekilde gidiyoruz. Bu bizim model boyunca tekrar edeceğimiz birinci ve ikinci sıra metotlarımız. Ve bakın, buraya boşluğa trabzanı yaptıktan sonra mutlaka sıranın sonundaki trabzanın tepe noktasına da bir trabzan yapıyorsunuz ki kayma olmasın. Bakın, kenar dümdüz bir görüntü oluşturdu. Yukarı
4 zincirle çıkıyorum. Birinci sırada uyguladığım metodu yine tekrar ediyorum. Burada bunun kökündeki boşluğa değil, bir boşluk atlıyorum, bir sonrakine. Zaten bir süre sonra model sizi götürüyor. Bakın, trabzanın üstünde yine aynı noktada bir trabzanımız oluşmuş oluyor. Bir zincir, bir boşluk atla, bir trabzan. Yani birinci sıra metodunu tekrar ediyorum. Sonrasında da ikinci sıra metodunu tekrar edeceğim. Tekrar başa dönerek birinci ve ikinci sırayı tekrar izleyerek modeli ilerletebilirsiniz. Yani örgü konusunda acemiyseniz bunu yapabilirsiniz. Bakın şimdi yine ikinci sıra metodunda ne yapmıştım? 3 zincirle yukarı çıkıp boşluğa bir tane, trabzan tepesine bir tane. Şimdi modeli bu şekilde ilerleteceğiz. Burada gördüğünüz gibi, burada da görebilirsiniz. İlk sırada temel sıra oluşturdum. Sonra kafes, sonra normal trabzanlı sıra, kafesli sıra, trabzanlı sıra. Böyle bu şekilde yukarıya doğru ilerliyorum. Kocaman bir şerit üzerinde yaptım bunu. Siz de o şekilde böyle uzunca bir şerit üzerinde yapıyorsunuz. Dediğim gibi 2'ye katladığınızda burası omuza denk geliyor. Ölçüsü budur. Bunu üzerinizde ölçeceksiniz. Önce zincirken üzerinizde ölçüp ölçü alacaksınız. Ben upuzun bir şey tercih ettim. Ama dediğim gibi kısa örerseniz ve bedeniniz çok büyük değilse 4 yumak yeterli olur. Buradan başladım ve böyle bu şekilde yukarıya doğru small beden için, yani 36-38 beden için buradan buraya 30 santim kadar ördüm. Ama yine de üzerinizde bir ölçüm, bedeninizin yarısından biraz daha fazla olacak. Yani yeleğin biraz bol olması gerekiyor, öyle düşünün. Eğer 40 bedenseniz buradan buraya uzunluk 33 santim, 42 iseniz 36, 44'seniz 40, 39, 40, yani 3 santim çoğaltmanız gerekiyor bedenlere göre. Şimdi bu modelden, yani bu şekilde 2 tane şerit öreceğiz. Ben şimdi bir şeridi göstereceğim. Siz aynısından bir tane daha öreceksiniz. Kol yapacağım yeleğime. Kol yapmak için de bakın burada işaretledim 2 alanı. Bir buradan başlayacağım. Buraya kadar kol öreceğim. Bunu nasıl belirledim? Şöyle 2'ye katladım. 2'ye katladım. Ve buradan buraya yaklaşık 25 santimlik bir pay bıraktım. Neden? Yeleğin kolunun bol olmasını istiyorum. Yani hafif rahat hareket edebileceğim bir kol olması için. Bedeniniz büyükse, yani X large ya da XX large'sanız buradan buraya daha da geniş bir pay bırakabilirsiniz rahat hareket edebilmek için. Yani normal bluz ve kazak kol payından biraz daha fazla bırakıyoruz. Öyle düşünün. Ne yapacağım? Şimdi çengelli iğne ile işaretlemiş olduğum şu 2 bölüm arasında çalışarak bir kol çıkaracağım. Yakından göstermem gerekirse bakın şimdi işaretli alan burası. Az önce gösterdiğim işaretli alan. Burada önemli olan şey şu. Buradaki kutucuk sayısıyla buradaki işaretli alandan uç noktasına kadar olan kutucuk sayısının birbirine eşit olması lazım ki düzgün bir görüntü oluşsun. Şimdi bana rast gelen burada kutucuktan sonra normal örgümü örmek. Burası normal bu şekilde bir örgü de olabilir. Üzerine kutucuk yapacaksınız. Yani modeli aslında devam ettireceksiniz. Ben şimdi bakın burada işaretlediğim alandan itibaren buradan böyle artık bunu çıkarayım. Buradan itibaren 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Ve boşlukların içini yine metodum neyse o. Boşluğun içine bir trabzanın tepe noktasına bir trabzan yaparak diğer işaretli alana kadar, yani buraya kadar ilerleyeceğim. Sonra ne yapacağım? Sonra buradan geriye döneceğim. Kafeslere başlayacağım. Sonra buradan döneceğim. Yani buradan böyle bir yukarıya parça çıkarmış olacağım. Kol parçası. Şimdi bu kolu göstereyim size. Diğer şeritli bölümde örmüştüm. Bakın şunu yapacağım yani. Bakın buradan çıktım. Buraya kadar geldim. Görüntüm bu. Benim kendi ördüğüm 10 santim kadar örmüşüm.
Ama siz bunu 20 santim örebilirsiniz, dirseklere kadar örebilirsiniz, daha uzun yapabilirsiniz, hırka gibi örebilirsiniz. Ama hırka örecekseniz bu kadar geniş örmemeniz lazım. Çünkü kollara geldiğinde parça çok volanlı durur. O da hareket ederken sizi rahatsız eder ya da ucuna lastik yapacaksınız. Balon kol gibi yapacaksınız. Hırka gibi çıkarırsanız eğer biraz daha dar çıkarmanız lazım bunu. Ama yelekte bol çıkarabilirsiniz. Evet, 2 tane eşit şekilde ve eşit uzunluklarda parçamızı bitirdik. Yeleği nasıl dikeceğiz onu göstereyim. Şimdi bakın şöyle 2'ye katladığınızda yelek şeklini zaten görüyorsunuz. Bu şekilde 2'ye katladığınızda dikeceğiniz yer şuraya kadar olacak. Buraya kadar olacak. Şöyle ensede bir açıklık payı bırakacaksınız. Böyle. Burada bir açıklık payı olacak. Sonrasında da bu yanları dikeceksiniz. Bu şekilde. Yanlar dikiliyor. Evet, şimdi dikiş kısmını anlatacağım size. Şimdi yapmamız gerektiğini göstereceğim. Aşağıdan tutturuyorum. Öncelikle. Şöyle tutturdum. Sonrasında geliş yönümden soldan sağa doğru karşılıklı ilmeklerin altından geçirerek ilerliyorum. Ben bu şekilde dikiyorum. Siz başka türlü de dikebilirsiniz. Sonra sağdan sola doğru karşılıklı 2 ilmeği birleştiriyorum. Tekrar soldan sağa doğru karşılıklı, böylece hem eşit şekilde birleşmiş oluyorlar hem de ortada böyle bir minik şerit görüntüsü oluşuyor. Ben böyle birleştiriyorum. Siz başka türlü de dediğim gibi birleştirebilirsiniz. Bu düz tarafından birleştiriyorum. Arkada böyle bir görüntü oluşuyor. Siz bunu tercih etmez, başka türlü de dikebilirsiniz. Bakın ben böyle yapıyorum. Arkada böyle V şeklinde bir görüntü oluşuyor. Karar sizin. Ensede 4 parmaklık şöyle bir boşluk kalana kadar, yani ensemizi sıkmayacak, rahat hareket edebileceğimiz şekilde az önce gösterdiğim gibi dikişimi tamamlıyorum. Sağ alttaki abone ol tuşundan kanalıma abone olabilir. Anlaşılmayan bölümleri de yorumlara soru olarak yazabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.